25 aastat filterettevõtte loomisest. Oli aasta 1992. Eesti toibus vaikselt iseseisvumispidustustest, kui üks Soome härrasmees Harri otsustas seilata Eestisse ja heita pilk siinse veemajanduse ja energeetikatööstuse seisule. Kohe oli selge, et kellelgi raha ei ole ja müüa siia midagi ei saa. Seega tuli alustada nullist. Koos aktiivsete eestlastega tehti otsus alustada oma ettevõttega. Algas klientide otsimine ja tiimi komplekteerimine. Veel samal aastal avati esimene kontor Kadriorus keldrikorrusel. Polnud ta päris oma, ehk ka mitte suursugune, aga ikkagi algus oli tehtud. Laienemine ja tütarettevõtted. Kuna sama mure oli ka lõunanaabritel ja ainult väikese Eestiga piirduda ei tahetud, siis peale ettevõtte asutamist Eestis hakkas firma laienema kontserniks. Tänaseks on firmal tütarettevõtted Lätis, Leedus, Valgevenes, Bulgaarias ja Venemaal. Kontserniks laienemisega kaasnes ka paljude uute sõprade lisandumine. Kontrollisime täpselt üle. Filterettevõtetel on kokku 230 töötajat, kes ei jõua ära imestada, kui mitu liitrit klientide vett on jõutud ära filtreerida ja kui palju kütust on kokku hoitud. Tooted ja teenused. 25 tegutsemise aasta jooksul on filterettevõtete poolt pakutavate lahenduste ja toodete nimekiri kasvanud pikaks. Ühes tööstuses on süsteeme väga mitmeid ning meie ettevõtetel on võimekus tegeleda neist paljudega. Viime ellu kõrge kvaliteedilisi lahendusi valdkondades, kus tootmisprotsessides vajatakse olulisel määral elektri- ja soojusenergiat. Meie tootevalikus on katlad, põletid, gaasimootorid, veetöötlus- ja jahutusseadmed, ventiilid, pumbad, automaatika, analüüsi- ja laboriseadmed mitmesuguste tööstuslike protsesside jaoks. Pakume 24/7 hooldusteenuseid paigaldamisel, käivitamisel ja hooldamisel. Lisaks korraldame koolitusi oma partneritele ja klientidele, teostame tasuvusuuringuid ja auditeid ning rendime konteinerkatlamaju. Mille tootmisele aitame kaasa? Et mitte jääda liiga abstraktseks, siis vaatame lähemalt, mida meie ühise töö tulemusel tehakse. Kui meie põhilisteks klientideks on tööstus, munitsipaal, keemia, energia ja veetöötlusettevõtted, siis igapäevaselt aitavad meie seadmed toota joogivett ja toasooja, ehitus- ja pakkematerjale, rehve, õlut, juustu, piima, aedvilju, kasvatada lilli ja muidugi toota elektrit. Filterpere oluliseks põhimõtteks on ressursside efektiivne kasutamine, keskkonnahoidlikkus ja keskkonnaohutus. Kõigi 230 inimese koostöös suudame korda saata midagi erilist ning samas nii vajalikku meie kõigi jaoks. Kes julgeb ennustada, mida järgmised 25 aastat toovad?